Hello, tuni Kuki Channel a ana bon uvin lem nahi kit uvin. Tuni a isei diu ahi ahile, hichea Illustrator na, Illustrator CC 2015 a hi isei diu ahin. Hiche na dinga hi documents iti arrange ding ham ti ana sei u hitin, aban le workspace iti arrange ding ham ti hi tunia ana sei u hitin na. Hiche jou phat chule hichea tools ho hi jah ding dan in sei diu ahi. Ajeh chu hiche nahet masat lou ahile chun, kit teng le, itiham khat na arrange nan bol teng le naboi ding ahi jeh chun hiche ana sei phot u hitin. Hiche na dinga chu tua hi file a che u hitin, new file a che u hitin, aban le hiche lai hi A tiu tin na, file min hi A bou jih u hitin, capital a ga koi u tin, A tiu tin, aban le hichea hi documents abroad hi one bou jih u hitin, nanop mai le hichea hi one nakoi thei, nanop mai le two, three jong nakoi thei ahi. Aban le hiche landscape ma koi u hitin, kati chu portrait a koi u hitin, aban le hiche anoi langa ho hi ahi dan dan in um tan tin, hiche ho hi ana ha sei, isei jou sau ahi tan na. Aban le tua hi athah khat ihon kit diu ahi, new file a che u tin, hiche B tiu tin na. Hiche pa hi B tiu tin, hiche pa hi two a koi u hitin na. Two a koi u hitin, ache ding dan hi hitin chesah u hitin. Ahilou va jong le hitia hung nachesah thei. Hiche nahet nom mai le in sei diu ahi na, artboard hi iti kibol ham ti in sei, iti kijah ham ti jong in sei diu ahin, aban le hichea OK na click kit ding ahi. OK na click kit teng le tua hi vele chun ani ni a doh ta chu. Ani a doh, iti a ani a doh thei ham iti ahile, in jou a artboard iti pen u na, hiche artboard pen i select jeh uva chu hiche hung doh ahin, itiham khat na nangin one a na design napat nom mai le hichea one a nache thei ahin, two a nabol nom mai le hiche lai nameh ahile hiche two a pa hi nache ding ahi na. Hiche chu ahin, itiham khat na nahet nom mai le hiche documents nahon na chu, in jou a artboard isei u chu ahin, hiche hi nahet them lou ahile hiche close bol phot u hitin, yes kaga bol kha in, hiche close bol phot u hitin, save angai pon, hiche jong save angai pon, tua hi ana vele chun artboard jao lou a hichea file thah khat nahon ta chu A nati tai na, hiche A nati a, hiche nahon ta. Aban le, hichea hi, oh, sorry, artboard akisetting lou jeh ahi. Hiche lai a file, new, aban le hichea artboard two kijih chu na, one bou jih u hitin, aban le hitin hong u hitin, aban le hichea khat nabol kit na hichea hi B ti kit u hitin, aban le artboard one bou ibol u hi. Ahi, tua hi vele chun niam talou chu. Hiche lai na click nga, hiche lai jong na click jong le, achom chom ta chu. Ahet theina dingin hiche rectangle khat ga koi u hitin, color ga pe u tin, hiche ahi tai tiu te. Na, hiche ahin, hiche color fill na ding nadei ahile, hiche lai na fill ding ahin, a stroke ti chu a line na, a line, a ning ning, a corner ho na fill nom mai le, hiche lai na che ding ahin, ahinla tua hi ana deida phot u hitin, hiche lai na click nga ahile chun outline umlou ding tina ahi na. Hiche chu ahin, tua hi veleu hen. Hiche ho outline um talou chu na. Hiche nahet them nom ahile, hichea B a iche ahile ima umlou, A a iche ahile hiche um chu na. Hiche hi alkhat sao jongin khat ga sem kit u hitin, hichea red color koi u hitin, border koi da phot u hitin, aban le tua hi veleu hen. Hiche hi asan ahin, hiche a eng na. Hiche teni ahin, ivet na ahile tua hi artboard na click jong le chun khat bou um ahin, ani a kive thei talou chu khatvei a. Na, khatvei a kive thei lou ahi jeh chun. Tua hi ani a vet ding nati ahile, hichea document a nache a, hiche lai a artboard na chu two na set ding ahi. Khuti teng le ni a kive thei bou ahi na. Aban le hiche hi amasa chu hitia hi kaidoh a, aban le iti join ding ham. Hitia hi join ding ahi ti in asei uvin na. Tunia isei diu ahi ahile, hiche teni hi thakhat na iti vet thei ding ham, iti vet ding ham ti isei diu ahin, hiche na dinga chu ani ni a hi na vet nom ahile chun, Hiche lai a hi che le chun arrange documents um intin. Hiche arrange document a ni bou ahipoi, li le nga, gup, sagi lang nahon jou teng le hiche option ho hi najah thei ahin. Ahinla tua hi ni bou ihon jeh uva chu ni bou highlight hung kibol ahin na. Hiche chu itiham khat na hita, asih lang khat na, vei langa khat, jet langa khat bet ding nati ahile, hiche lai click le chun, hiche lai ve tang. Hand tool ga select ngoi tin. Hiche lai ve le chun, khat vei langa hung bol thei, jet langa hung. Hiche document chom chom chu hung. Document chom chom hi a, ahivanga chu thakhat na, screen khat na hitia hi thil bol thei ahi tina ahi na. Hiche modify bol thei, editing bol thei ahi tina ahin. Ahinla itiham khat na hiche design a kadei poi, achung lang joh a hi khat um hen lang, avai langa hi khat um hen nati ahile chun, hiche lai nache kit ding, hitia hi nabol kit thei. Hitia hi nabol ahile ve le chun, hiche lai a khat um ta, anoi a khat um na. Hiche jong hi itiham khat na achung lang joh hi sao jo dinga nadei ahile, hiche mouse hitia hom teng le hitin nakai a, hoilang joh naletsah nom am, nang thuthu a nakai kit thei ahi na. Hiche chu ahin, aban le tuhin adang khat gasei kit leu hen. Hiche lai a tools ho in jah masang uvin na. Hiche lai pen hi gasei leu hen. Hiche lai ve le chun achom chom a um in, layout a um in, aban le adang dang jong um ahi na. Adang dang jong um ahi, hiche lai a ve le chun printing jong a um in, ahilou ahile tracing jong a um in, ajat jat jong um ahi. Ahinla nangin, nangma design a nadei ahile, nangin jong hiche jong chu naset thei. Ve tang tua hi layout na ikoi phat uva chu, hiche ho jouse hung kikhel ta, hiche lai ho hung ki arrange dan hung kikhel na. Hung kikhel gam ta na, hiche lai a nave kit leu hen, ana ve tang. Hiche, amasa in aset bang uva chu um ahi na. Hiche tobang jong hi nangin adan chu symbol nadei poi, ahilou le brush nadei poi, stroke ho nadei poi, nati, hiche ho jong hi ken keima deidan a arrange bol inge nati ahile chun, hiche jong chu hithei ahi, hiche lai na click ding, aban le hiche vai new workspace na, new workspace a hi na click ding, hiche lai a namin najih thei ahi. Kuki channel na, Kuki channel tin type in lang, aban le hitia hin na click ngai le ve tang hiche ho Kuki channel um ta chu na. Kuki channel um jou teng le tua hi, hiche ho hi na ladoh a, hitia hin na arrange tai tiu te. Hitia hin na arrange a, hitia hi len deu deu a na koi te. Hitia hi len deu deu a na koi e tiu te hiche ho na. Hitia hi na koi jou teng le tua hi ve le chun, hitia hi na koi hi nangin hitia hi pha na sa ahile, ahilou ahile hiche ho hi aning langa hiche lai ho a to jong na jop thei ahi na. Hiche lai blue color um phat le lha le chun hitia hi kijop ahin. Hiche chu na dei ahile ve tang tua hi achom khat na che kit u hitin. Hiche lai che leu hen achom na. Hiche lai che kit leu hen achom hi kit. Aban le Kuki channel a chu che kit leu hen. Hiche lai Kuki channel a che le chun in jou a na arrange bang bang a chu ana um kit ding e. Nangin itobang tools ho na jah nom ham, ipi tools ho na jah nom ham, ti chu panels a na, na panels a na koi dungjui a chu hiche lai a na setting thei ahi. Hiche lai a kona na, hiche lai new workspace a hi nangin na dei dan dan a na setting thei ahi. Hiche chu halcha tunia hiche tools ho i jah masang uva, halcha i ga het them ding uva na, i ga sei thei u hin tin. Akit teng le vang hiche ho hi tools ho jang a logo sem dan khat jil u hitin, hiche tools ho hi halcha cha a in jil tou tou diu ahin. Itiham khat na tampi kisei hen lang le, i heipang tam ji ahin na, i sei tam chan a chu i heipang tam ahin, hijeh a chu tunia hiche Illustrator i jilna chung uva hi thil tampi sei louva, thil homcha i sei diu, ahivanga kicheh chetna i sei diu, na het them lou um a jong le, jahcha lou hel a nin kidoh a, hiche va chu discuss i bol uva, i het them louna teu, i het theina ding uva, i kidoh to jing diu, i het tokah uva jong chu kijil thei u ahi na. Hiche chu tunia hiche Kuki channel a tools ho jah dan ho, masking ho in bol masang uva, halcha hiche interface iti arrange ding ham ti ho iga sei thei u hintin. Itiham khat nahet them lou nanei uva ahile, hiche video noiya hi comment box a um in, hiche uva hi comment nan kibol uva, nan doh kit thei u ahi na. Hiche chan chu tunia halcha iga sei thei u hintin, nisih a tua pat na hi nisih a hung kibol ding ahi jeh chun, video khat cha miss pong e nati le subscribe kibol lang, subscribe na button nameh jou teng le koma bell icon chu nameh ahile, nichenga ahung ki upload phat cheng le nangin jong notification namu a, aban cha cha nakijil tou thei ahi ti chu kahin sei nom in tin, tuni Kuki channel ve jouse kakipah in, nabon uvin, nachung uvin kakipahna kahin phong kit in ahi.